Wutrobne witaj do kuchnie Zeživenského a zelového centruma na dzieciacej a młodzinskiej farmy w Wojorecach. Što nesmy na pustnickich fetach falować? Masz prawie bambuchy, a te zhotowimy si dżęca sami. Za to trzeba wszystko przydałki, których ma zwecza hiżo doma w kamorze. Najważniejsze muka. Juno podožitna muka, a juno cele normalna biała muka. Waniliowy cukor, normalny cukor, troszkę wolija, jedne jajko, mleko, bylisku cytruny, a wiezo drożdże, to je nasze czysto, prawe mieszkie. Tak, dobrze was da. Mleko je niecko liwko zworowane, ważne jest, że one nie przeczopwo, albo samo horce. To możesz dere próbować troszkę z mloka zaś, a tu na nuckonu bok zibadła si ho rozczynić. Potem nie sme tobie przehorce być. Nitko przydasz cukor, jedną życzku waniliowego cukora, albo jedną tyczku, a to wszystko nie zmieszasz. A nitko przydasz drożdże, czerstwe drożdże, rene rozdrobić, so se one w całym mloku rene rozpuszcza. A nitko je ważne jeszcze raz porjane wszystko przemieszać. To możesz też z mikserem czynić, potem będzie to lepsze, ale z ruku to też wszystko dzieje. Gdy są drożdże tak daleko rene rozpuszczone, przydasz jeszcze jajko, a cytronową bylisku. A to jeszcze raz rene przewiercić. Takie mleko neke za dalszy krok rene przygotowane. Nitko dasz muku do wielkiej szkli, pełnożytną muku, kaž też normalną muku. Przydasz jeszcze woli. A z jednym razem nitko drożdżą mlekową mieszańcu przydać. A nitko wszystko gromadźe zmiaść. Najlepiej je to z mikserem, ale możesz to też z ruku czynić. Takie je czysto nitko rune prawe, je rene wielka kula, je mieszkie, ale tola jeszcze troszkę lepiej, to so po czasu da, nitko może drożdże rene dziewać. Nitko dobre drożdże czysto porane dziewać, za to cyle jednore ze strynczką rene założyć, a na czopwym miejscu dziewać dać. Znamieńcza pół godziny. Czysto je nitko tyc mięczino rene w czopwym stało, a dziewać mu. Nitko je rene narostwo, je mieszkie, albo prodzie jara powietrojte, będziemy to nitko jeszcze raz przemiast, tomu małki kusmuki na waszą tworninu jeszcze raz przemiast. A ty je kulce formować. A niektórzy mam mały trik za was. Będziemy te jenoś troszkę wukuleć. Tak, jak palc toste. A nie trzeba się do całego to dzieło czynić, cyle wiele kulku sformować, ale będziemy te cyle jednore ze szkleńcu, wielkość możesz ty rozsudzić,
celé jednore wukawać. A potom na blach. Tak, może pampuchy tylko jeszcze raz pół godziny w czopwym wodzie dziewać. Nasza pieca jest tylko na 180 stopni jeszcze odczoplena, a nitko może pampuchy na 12 minut do piecy. To nie są brune. Nasze pampuchy były tylko 12 minut w piecy, nitko są gotowe, jeszcze czopwe, a tak jak one są, będziemy je nitko z buczku pomazać. My je nie frytierowali w oleju, ale potem możemy sobie nitko tu ten buczkowy słód poprzeć. Nitko możesz jeszcze dekorirować twoje pampuchy. Tak jak sobie chce. Cukor możesz nie rozczynić. Puder cukor hakle na końcu, gdy się wszystko wokładne. A my jsme se rozhodli, my budeme někde činit kokosové trušky. Toto skoro vypadá, když budu truškový cukor. A dokud chceme také pravé písané postnické pampuchy, rozdrvíme tu ještě sušené maliny a dáme to ještě jako dekoraci sobu na pampuchy. Nitko dáme wszystko jeszcze wokładnić, a potom je wiedzą jeszcze marmelada k pelnieniu, a puszkowy cukor so naprosi. Nasze pampuchy są nitko dere wokładnione, nitko jedno jeszcze pobrachuje je z marmeladą albo z niczym drugim pelnić. Na przykład możesz też z jabłczką i muczką je pelnić. My wzamy marmeladę, mamy taką szprycę, celé jednore do pampucha zjeść, mały kus użłobić, a potem pomału marmeladu pelnić. Lada na to, że nie dasz przewiele, co ci też z pampucha nie bieży. To są nasze samopieczone pampuchy, rejne pisane, na końcu jeszcze ze proszkowym cukrem posypane. Ty pak możesz to tak czynić, jak się tobie to lubi. Kokosowe truszki, albo czekoladowe truszki, jak się tobie to rady chce. A z naszym receptem jest spieszne gotowe, dokud nie trzeba się docewać z horcem wolią parać, a możesz wyprawić tak kombinować, jak masz ty to radę. Wyspytaj raz, a przekłap na przykład twoich lubisz, a daj się zwodzić.